Dhaka Tribune or ekkán news, yián Reuters news e gotá háilla publish goijjé. Hang Sui hoó de ibá asé Bangladecót already ehón visit gorér Rohingyar issue r uore discuss goríbolla Dhaka conference ibát. Ibá niki Mister Hang Sui buli hoór ibá gotá háilla Dhaka mazé de hodún hotá hoiyé, yar age yó uggúa ibár 24 October or mazé yó uggúa de asé interview goijjíl. Gotá háilla yó uggúa interview goijjé. Toi ibá yó ki hoiyé buli hoilé, Suu Kyi government play into the hand of the military. Suu Kyi government hoó de ibá military r átor uore de overtake gorí zai no farer hoó de. Toi Mister Hang Sui hoó de Director of Eurobama Office, European Office for the Development Democracy in Myanmar, Brussels, recently spoke to the Dhaka Tribune Zainul Abedin on the Rohingya issue. Gotá háilla de Bangladecór Dhakar mazé de Bangladecór zibá niki Dhaka Tribune or uggúa reporter Zainul Abedin hoó de ibáye, Syed Zainul Abedin, ibáye de asé, ítarattú fusár gorér de, you have been working on the peace process in Myanmar, Burma for a long time. What are the hurdles in the way of the peace process? Hoó de tui de bout deri ór, mani, e Bormar cántilla ham goródde. Hondilla óibo muntu en hoiyóre de tuma hoiyé. First, the Myanmar military still believe that's might is right. They enter into the negotiations as the delaying tactics when the then President Thein Sein, former military general, himself called for peace talk, he defend peace talk as the political matter which under the 2008 constitution still under the mandate of the civilian government under the Suu Kyi government. Ibá niki 2008 or zibá constitution asé, ibá loiyóre zodi, ibá zodi military zodi, ibáre zodi change goittó no dór hoilé, muúmikká mustakbalor mazé Rohingyar issue hoó de yiánore hól goróno muckil asé buliyóre, ibár torfóttu de asé yián hoó giyé de. Dhakar mazé zibá 29 tarikor mazé conference óiye, conference or zin niki speaker ókkol asé, tarár hotá, atrocity against the Rohingya is the process of the slow genocide. Zibá niki atrocity buli hoó, ibá Bormar government e Rohingyar hélaf de, ibá genocide or de asé, process of slow genocide, genocide or de asé, genocide mane gorí zadde yiánore tará de asé clear goijjé de. The Burmese government is committing atrocity not only against Rohingya, but also against 17 other ethnic community hoiyé. Rohingya baade, Rohingya de 17 wá ethnic group or uore Bormaye de asé zulum gorí zadde yiánore clear goijjé itará. The international community and the Bangladeshi peoples must stand by the Rohingya during the most rape force mass exodus the world has seen in the generation, right activists and the religious leaders at the conference Dhaka on witness that we are speaking at the ending slow burning genocide of Rohingya by the Myanmar conference organized by the Refugee and the Migratory Movement Research Unit, Nawab Ali Chowdhury Senate Building of Dhaka University. De Rohingya koumor uore zulum ódde yiánor mazé Bangladeshi maincóttu yó de asé full support gorí tíya foribó, yar baade oinno international community ttu yó zimma asé hámaka tíyaibolla. Toi beggúnottu tíya foribó de yián de asé itará yó clear goijjé. Etolla ibá genocide ódde etolla buli, ibá genocide de etolla buli, zibá niki slow burning genocide buli hoór, ibá genocide de etolla, ibár mazé hámaka iín hono ek gucthí, Rohingya gucthír uore zulum ór, Rohingya ye de asé mosola iínore hál gorí no faribó. Iínore international community ódde, endilla Bangladecór public ókkolottu ódde tíyaiyóre ham yiánore muúmikká loi za foribó, yián hoiyé de. Yar baade hoódde ki, we are witnessing the death of the nation, Doctor Maung Zarni, Myanmar's human rights activist and the scholars of the genocide and the regime said the Buddhist people in Burma are the purposefully wiping out the community and they have been doing this for the past 45 years. Auditions. 400,000 Rohingya who were already living in Bangladesh, a total of 620,000 refugees have entered the country from Myanmar since August 24, when a ethnic conflict in Myanmar, Rakhine State, sparked the most rapid human exodus seen worldwide since in the Rwanda genocide in 1994. Óde 1994 or mazé Rwanda genocide óilde endilla same genocide Bormar mazé gorédde 24 August óite cúru goijjé de beci icca. Toi edún manúic ókkol decóttu nelai félaiye. Yar baade asé ibá genocide, another 100,000 people will have been killed had Bangladesh not opened it doors to the helpless people. Ma Khin Myint Aung, Burmese Rakhine lawyers, writer and the activist based in the New York, said, zibá niki Ma Khin Myint Aung hoódde íte Bormar dase Mog lawyer o, writer o, New York City r mazé activist, íte dase hoiyé de hotá yián. Toh ki hoiyé buli hoilé, of the Myanmar people was Bormar military edde dase Borma koum ókkole dase uggwá nosolore hótom gorí félai de, yiánottú dase, yiánore basaibálla beggúnor hók, yiánore basa foribó, hámaka manúic ibá duniyaittú noóile fúrai zaibó gán hoódde ítara Dhaka conference or mazé. Zibá niki Pope asé, Pope to meet 15 Rohingya during his Bangladesh trip. Pope hoódde dase Kiristan ókkolor zibá dhoóñr fadori asé, Mohamangri hoóde ibáre fadori. Íte zettór mazé Bangladecór mazé aibó, eçe 15 wá Rohingyar loiyóre dol óibo. 15 zon Rohingyar loiyóre dol óibo. 15 zon Rohingya ín óiye de, zibá niki IOM hoó, International Organization of Migrations, zibá asé, íba iyót asé, IOM will make the arrangements for the Rohingya to travel to Dhaka. Toh zibá IOM asé, ítara NGO íbaye, zibá niki International Organization of Migration asé, ítara manúic inore 15 zon Rohingyare dase Dhakar mazé nibálla, tarar hórsar mazé, tarar dase gari di, tara dase Dhakar mazé foóñsaibo, Dhakar mazé Pope Francis loiyóre dase 15 zon Rohingya dol óibo de ere bútore, Foyez Ahmod hoódde ibá headman, Foyez Ahmod hoódde ibá head mazi, Horiyar Balukhali Rohingya camp number 1 or Foyez Ahmod headman, Foyez Ahmod hoódde ibá. Balukhali 1 nombor camp ottu Foyez Ahmod hoódde ibá. The International Organization for Migration, IOM, has selected 15 Rohingya refugee from the camp to visit Dhaka. The IOM e 15 wá manúic select goijjé, choice goijjé, refugee ttu Dhakar mazé zaibálla. Aró ki buli hoó, Ukiya All Rohingya Camp mani headman. Ukiyar mani Kutupalong camp hoódde ibá eriya. Toh zibá iye Kutupalong camp or dase zibá niki All Rohingya Camp mani furan agor dase camp zibá accíl register refugee untu headman mani head mazi zibár nam Lalu, íbaré yó loi zaibó. The team includes women and children. 15 zonor mazé maiyafuain ó táibo, fuain ó táibo. According to the additional superintendent of the Cox's Bazar Police and the Muhammad Afzarul Haq Tutuls, IOM will make the arrangement for the Rohingya to travel to Dhaka. Zibá niki superintendent, zibá niki Muhammad Afzarul Haq hoór Tutul buli hoór, íba dase Cox's Bazaror pulicor dase superintendent, íba loiyóre, ar dase IOM zibá asé, International Organization of Migration zibá asé, íba loiyóre dase arrangement íba gorá giyé, taráttu dase íba toiyari gorá giyé, manúic inore Dhaka travel goríbolla. More than dase 620,000 Rohingya have fled their home Myanmar and entered Bangladesh since the military launched country operations Rakhine State on August 25. Ziín niki Pope Francis loiyóre manúic dol óibo de manúic inor news. Citizen Commission to interview 10,000 Rohingya to investigate genocide in Myanmar. Dhaka Tribune ottu ekkán news, yiánore onora beci dase diyan diyore fúna foribo jinis yián. Bangladecor zibá niki Citizen Commission hoóde ibá dase Bangladecor nagorik somaj buli hoó. Nagorik somitir dase ítara already 10,000 foijjonto Rohingyattu interview goijjé, ar dase genocide or babote tara dase uggwá nagorik somajor hodin Bangladecor ze endilla niki furan bisar, justice, furan bisarfoti endilla tara sugiri ókkol endilla ar dhoóñr dhoóñr dase Bangladecor NGO r head ókkol endilla beggúne miliyóre buddhijibi ókkol tara uggwá nagorik somaj buli hoiyóre uggwá ibare hoóde Citizen Commission buli hoó ibare English or mazé. Tara inquiry dol gorí tara interview goijjé 10,000 Rohingyattu. Maiya aiccé de ere bútore refugee camp ot zai tara 10,000 maincór loiyóre interview goijjé ar dase investigate goijjé genocide in Myanmar, Bormaye genocide gorédde inor babote. Ítara uggwá report neelat diriya. Toi ere bútore asé de Justice zibá niki Shamsul Huda, Justice Shamsul Huda and Justice H.M. Shamsuddin Chowdhury Manik. We are made the chairman and the members secretary of the commission respectively. The Citizen Commission has started recording statement of the 10,000 Rohingya refugees who have taken shelter at the different camps in Cox's Bazar in bid to collect more sustainable evidence of the genocide taking place in Myanmar. Tara commission ibá dase has start mani recording statement. Mani muk zobani statement ókkol maincóttu dase hotá ókkol fusár gorí gorí endilla 10,000 maincóttu dase investigation goijjé. Rohingya refugee hoçé Teknaf óite Hañsbazaror bútore zedún kemp ot manúic ókkol asé, different kemp mani endilla alak alak kemp ókkol ot tará zaiyóre a bit collect more and hodde evidence ókkol tará dase genocide taking place in Myanmar, Bormar mazé dase genocide gorédde yiánor sóiyi document ókkol tará tuwaiyóre nelai aner. Ítarar mazé bóle the 35 members committee named Citizen Commission for Investigating Genocide and the Terrorism in Burma is comprised of the eminent individuals, including former Justice Secretary and the intellectuals. Ítara 35 zonor ítara dase, zibá niki nagorik somaj somitir zibá asé, ibár mazé tará 35 zonor komiti, 35 zon manúic in zaga zaga, ene elaka elaka kemp ókkol mazé zaiyóre, tará dase ki buli hoó, maincóttu dase interview ókkol loiyóre, toi tará dase eddúror mazé tará e interview goríyore, toi Bormar mazé dase genocide óiye de yiánore tará dase declaration diye, tará declaration goijje. Yián onora zanibálla buli news, yián óilde beci important news, yián dase beci Bangladecor public ókkol, Bangladecor nagorik somaj, Bangladecor justice ókkol, Bangladecor buddhijibi ókkol, academic ókkol, Bangladecor advocacy goróiya ókkol, Rohingya koumolla hondilla zan foran loi ham gorér, yián onora só. Toi ó báiyain, iín hóde Rohingya koumolla dase dorod ban ókkol. Tará dase already yián genocide óiye de yián tará dase 10,000 maincór interview loiyóre, mukí evidence loiyóre tará clear gorí félaiye báiyain. The Observer is a students run daily print and online newspapers serving North Remi and the Saint Mary. Learn more about us. Saint Mary hóde ekkán university. Yiánor dase The Observer mani research gorédde Rohingya koumor uore, research gorédde endilla uggwá team. Ítara dase online newspaper Rohingyar uore, issue r uore ítara thesis leké. Endilla uggwá university r kissú student ókkol, tará de uggwá emergency panel discussions Burma crisis. Toi tará uggwá dase emergency dase ki buli hoó, 29 tarík eri aijja. Tará uggwá panel discussion mani uggwá tará uggwá meeting goijje, conference goijje, Rohingyar issue r uore discuss goríbolla. Andrew Benis hóde ibá, ítara ariya Wednesday November ot, aijja budbar en hóde. Emergency panel discuss the ongoing humanitarian crisis in Myanmar, Burma on the Thursday night at the panels focused on the persecution of the Rohingya. Emergency panel discussion buli hoór, ítara de yiánore confirm goijje de ki buli hoile, panel discuss focus goijje de ki buli hoile, Rohingyar uore persecution beci zulum óiye de yiánore tará dase focus goijje. Emergency panels discuss the ongoing humanitarian crisis in Myanmar, Burma on Thursday night at the panels focused on the persecution of the Rohingya minority group by the Myanmar government and the resulting refugee crisis. Soldiers are reporting to have at the command massacre, rape and mass burnings of villages and the homes. More than 620,000 Rohingya have left Myanmar for refugee camp in Bangladesh, according to pamphlet distributed at the panel of those refugees. 60% of children under the, 60% are children under the age of 17. Zeçé niki 60% gura fuain asé de, éçe bútore 17 bosóror nise. 60%, cótkara 60% gura fuain, 17 bosóror nisor fuain 60% asé. Hoçé refugee zeçé aiccé éçe en hoddé. Toi zibá niki pamphlet hoddé bóilde uggwá student or leaders. Myanmar is an extremely diverse country which has 135 different ethnicity and graduate student Dorothea Radic. Uggwá Bormar graduate dase uggwá students zibá añárar decót zibá eçé panel discuss gorédde eçé, eçé uggwá Borma koum asé, ibá zibár nam Dorothea Radic hoddé ibá. Ibá yó hoddé ki ibá uggwá graduate óiye de uggwá student. Ibá yó hoddé ki añárar decór mazé 135 zat different ethnicity asé, éçe bútore de asé extremely diverse country de, beci de asé, beci beci zulumot asé de endilla zat ókkol asé, te éçe bútore Rohingya yó uggwá zat, beci zulumot asé de éçe bútore, en hoiyóre de asé panel discuss ibá yó de asé Rohingya koumor uore zulumot de yiánore tará tuli dóijje de. Te Asia Time e hoddé ki buli hoile, Security Council should target the Radeco Mladic of the Myanmar. Security Council e zibá niki Radeco Mladic hoddé ite, itar nam óilde, ite óilde Radeco Mladic hoddé ba zibá niki Serbianor dase armyr general, ar Bosniar dase genocide or dase godfather, Bosniar dase lak lak maincóre dase genocide goijje, hazar hazar maincóre mari félaiye de. Te UN Security Council ye Bormare dase endilla ítar dase ekkán example diyóre de Asia Time e hoódde ki, Bormar yó dase zibá niki Redco Maldives asé,